samdi le 12, se ankor enn evennman istorik, sinon pli istorik ki le 29. Parski se premie fwa ki dan rezion Lesid e dan Mahebourg, ena otan dimoun ki desann lor sime. E a dir ki, nou pa ti okouran, nou kolekte bann informasion ofiramezir apre samdi, e nou realize ki pandan ki nou ti pe pran laparol lor waterfront isi, avek enn waterfront deza ranpli, ti ena dimoun ti pe atann depi ronpwin Beau Vallon, kot koumansman manifestasion ti ete, ti ankor atann. Alor, anfet, nou pe realize ki ti ena boukou dimoun e lafoul ti kapav ariv otour 80 000 dimoun, kiksoz koumsa. E nou pa'nn kapav fly bann drone dan sa rezion la, parski sa rezion la pa kapav fer anvol bann drone, lakoz airport, et cetera. Me kler, ti ena boukou dimoun. E nou remersie sak Morisien, sak Morisien ki sorti kat kwin Moris, kat kwin. Nou ena lalis bann dimoun dan bann rezion ki nou organiz bann bis, nou ena bann done. Kat kwin Moris, ki li lavil, ki li lakanpagn, ki li nor, ki li sid, ki li les, ki li lwes. E seki sa manifestasion la inn demontre dan so konpozision, se laprezans masif de bann zenn dan sa manifestasion la. Deziem, laprezans masif de bann fam dan sa manifestasion la. E laprezans de bann dimoun ki vinn an fami, on va dir bann zenn paran ki sousie de zot